Mi ta kere ku manera mi a duna e deklarashon inisial kabayera ku naturalesa nunka ta kontra desaroyo, pero si naturalesa no por ta víktima. I akinanan loke mi a reakshoná na otro medio di komunikashon, mi lo ripití esaki, ta ku ningun hende ta riba lei, esaki ta algemeen, pero mi ta komprondé tambe ku tin otro medionan di komunikashon ku kier purba di krea kontraversia òf purba di krea konflikto entre e E partnernan den koalishon kaminda ku ta bin dilanti ku awor aki nan mi ta mi ta pretendé ku di bisa ku prome minister kier ta riba lei. Esaki ningun momento tabata e kaso. Mi ta kere ku esaki e sentensia di ayera ta sirbi na brinda informashon i duna klaridat ku kon e prosesonan mester kana. Nos ta biba den un estado di derecho i lei mester wòrdu respetá i ora hues dikta un sentensia nos lo respetá esaki tambe i Mesun kos ta konta tambe den e kaso ora ta trata di same sex marriage. Dus mi no ta mira ku esaki ta algo pa selebrashon, pero si e ta duna nos e perspektiva kon mester prosede i kon mester anda ku nos leinan. Minister, den e kaso aki, mirando ku e sentensia kai, kiko ta e siguiente stapnan? Dus kon ta bai para ku Embassy? Embassy ta bai risibí nos ta bisa un otro parti pa asina por tin un beach pa lokual ku nan a wòrdu permití den esaki? Mi a tuma nota for di medio di komunikashon, por sierto for di boso mes un plataforma ku nan a anunsiá ku nan lo bai pa apelá e kaso akinanan, pero vanuit gobièrnu nos tin tur e departamentonan i tambe e e tantu ambos ministerio di mi minister president ta bai tin un reunion pronto pa asina kinan nan disidí e next pasonan i mi ta kere semper den dialogá i nos lo spera ku dentro di poko nos lo por sinta na mesa ku e representantenan di Embassy Suites pa asina kinan yega na palabrashon konkreto. Minister, ultimo pregunta. Minister no ta teme ku por ta awor aki nan por lanta un daño di perhuisio mirando ku den desaroyo di lokual ku ta trata mientras ku nan ta konstruyendo e nos ta bisa e hotel awor aki na final ku tur kos keda kla ta falta e ultimo parti pa nan haña beach i nan no a hañ'el. Ta teme ku por ta ta bai tin por ta un daño perhuisio ku ta bini di nan parti? Mi no a risibí esaki ainda for di nos konseheronan legal, dus mi lo warda pa wak kiko ta e e konsehonan legal ku nos lo risibí i nos lo spera di dialogá, manera mi a bisa, dialogá ku Embassy Suites pa yega na un solushon ku nos tur por biba kuné.